Para senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas menda kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna pedalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperhatiken momonta. Si pemena lebe kerna kebaktin i bas minggu si lewat, kebaktin umum, si nilakoken kita tengah jabuta sekalak-sekalak, lit 68 jabu si ngelakokenca, jumlah si pulung 245 kalak. Kolekte umum Rp1.351.000. Kolekte ekstra guna kas runggun Rp1.248.000. Bage pe perpulungen jabu-jabu, teremna si ngelakokenca lit 57 jabu, jumlah si pulung 128 kalak, kolekte Rp554.000. Seterusna sinehken persembahan bulanen tahun 2021, bulan Januari ras bage pe bulan Februari. Bage pe sinehken persembahan pengataken bujur, kerna gelar-gelar si ngendeskenca ras jumlah persembahenna banci sipepayo bas lembaran momonta. Si pepituken amplop guna ngisi kas moderamen, sehubungen ras surat moderamen nari perihal penambahen kas moderamen, maka iarapken man banta ras asa ukur ras gegeh, ras ukur meriah, muat bagin kita gelah banci ngisi amplop si enggo bagiken ku terpuk masing-masing guna kas moderamenta. Jadi enda silakoken se-GBKP. Jadi se-GBKP enda silakoken amplop enda, e maka mari kita muat bagin, gelahna sebab kas moderamenta pe enggo defisit, gelah banci guna ngisi kekosongen kas moderamen muat bagin kita kerina. 10, enda kerna kebaktin buka kunci rumah mbaru, rumah senina turangta Bapa Sri Elizabeth Purba terpuk 2, si pulung 27 kalak, persembahen Rp240.000. Si peenemken nehken kata pengabul. Nehken kata pengabul ku jabu Bapa Ruth Purba terpuk 1. Ilakoken i bas wari Jumat tanggal 26 Februari 2021 pukul 16 WIB karaben i gereja. Erkiteken piga-piga wari si lewat, enggo idilo Dibata nini Karo Ruth. E maka ula kita lupa pedalin les diakoni i bas terpukta masing-masing. Si pepituken pasu-pasu tumbuk erjabu, momo si pemena ras si peduaken. Adi la lit alang abatna e pasu-pasu tumbuk erjabu senina turangta ntah pe anakta, Chris Arnold Ginting, anggota GBKP Jalan Pituruh 4 Medan terpuk 7, ras Tasia beru Kaban, anggota GBKP Runggun Cijantung. Pemasu-masuna ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 27 Februari 2021 pukul 8 WIB erpagi-pagi i Gereja GBKP Cijantung. Si pewaluhken pengendesen bingkisen, pengendesen bingkisen ntah pe penghargaan man serayan si enggo melayani 15 tahun, ilakoken i bas wari sendah, tanggal 21 bulan 2 2021, i bas jam kebaktin minggu enda kari. Si pesiwaken kolekte ekstra, kolekte ekstrata i bas minggu enda, enda kari guna kesejahteraan pendetata M. beru Kaban. Si barenda momonta, turang ras senina i bas kegeluhenta melala perbeben si jadi, si erbanca picat ukur, piah lanai sieteh ku ja situriken. I bas minggu invokatif enda iajuk kita guna ngelebuh Dibata i bas kepicaten ukur ras perbeben geluhta. Mari dage siendesken man Tuhan kerina karun ateta, sebab Ia si ngaturken kegeluhenta ras Ia kap si nampati kita. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 1, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Turang dingen senina, mari sibenaken kebaktin Minggu Pasion si peduaken, ntah pe Minggu Invocavit i bas wari Minggu si sendah. Sibenakenlah i bas gelar Dibata Bapa, si megiken anak-anakNa erlebuh bas kepiceten ukur. I bas gelar Jesus Kristus, si jadi dalanndu guna ngelebuh man Bapa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mbabai kam guna setia ngelebuh kempak Tuhan Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ntah pe invokasio. Janah seperteluna si tading denga, kuuji dingen kubersihken bali ras pirak ibersihken i bas api. Kuuji ia bali ras emas pe iuji. Kenca bage, ertoto ia man bangku, jenari kuelai ia. Kukataken man bana maka ia kap bangsangku, dingen iakukenna aku Dibatana. Si barenda me sehna. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 177 ayat 1 ras ayat si peteluken. Pengakun kerna kekoten manusia. Dibata ulu penampat. Ia me Bapa si la pernah nundalken anak-anakNa si erlebuh man baNa. Tuhan, Ngaku kami i bas kelemahen kami, rusur lupa dingen nundalken Kam. O Tuhan, ula kal kami itadingkenNdu kami i bas kelepaken kami. Dengkehkenlah sorangku erlebuh man baNdu. I bas paksa teneng, marilah sisehken pingko-pingkonta man Dibata, paksa teneng sibenaken. E maka tole sisehken pemindonta arah ende-endenta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 436 ayat 1 ras 3. E maka mari ras-ras kita tedis, jenari sibegiken padan Dibata kerna pergegeh i bas Dibata nari. Turang dingen senina, kenca kam ngakuken dosa-dosandu, maka nina Dibata man bandu, "Tetapkenlah ukurndu, janah teklah. Tuhan Dibata kap si ngarak-ngarak kam. La kam juru ibahanNa, e maka ola bene ukurndu, ola mbiar, sabap la kam itadingkenNa." Ulangen bindu 31 ayat 6 ras 8. E maka sialoi alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 191 ayat 1 ras ayat si peempatken. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Padan si Mbaru, e me 1 Petrus bindu 3 ayat 18 seh ku ayat 22. Iogeken kami secara tunggal, bagenda katana. Sabap Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaiNa rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e, lawes Ia mberitaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban, e me kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca si i bas perahu e, e me waluh kalak. Janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari, tapi lakon peridin e, e me padan si ibahan man Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat ras penguasa-penguasa bage pe gegeh si debanna. Si barenda me sehna, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata si jadi palas renungenta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, la erngadi-ngadi, erkiteken perkuah ras lias ateNdu si enggo ibereken Kam man kami kerina, anak-anakNdu. Enggo ibereken Kam keselamaten man kami arah pengorbanen AnakNdu Jesus Kristus. Janah Bapa, i bas minggu-minggu Pasion enda, janah i bas wari Minggu si sendah Pasion si peduaken enda, gelah ipersingeti kami alu kataNdu, gelah kami mpedeher diri kami man baNdu, gelah kami tetap erlebuh ku Kam, subuk i bas paksa kami kesusahen, bage pe i bas paksa keriahen. Gelah alu bage, Tuhan, tetap kami ndeher ku Kam, gelah tetap isampati Kam kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. E maka Tuhan, mindo kami gelah KesahNdu si Badia ngajari kami, guna ngertiken kerna kataNdu si jadi palas renungen kami i bas wari Minggu enda. Kam ka si mereken gegeh arah KesahNdu si Badia nandangi kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca, gelah banci idalankenna i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Bage pe nandangi kemahenNdu si nehken kataNdu, Kam Bapa si ndemi kemahenNdu alu pemeteh si rehna i bas Kam nari. Bage pe Kam si mereken kuasa arah KesahNdu si Badia, gelah metunggung ras erkuasa kemahenNdu nehken kebenaren kataNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, sabap kami kerina enggo sikap megikenca. I bas Jesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas wari Minggu Pasion si peduaken enda, ibuat i bas padan si ndekah, e me i bas Kitap Kejadin bindu 9 ayat 8 seh ku ayat 17. Kejadin bindu 9 ayat 8 seh ku 17 iogeken kami bagenda katana. Nina Dibata man Nuah ras man anak-anakna, "Genduari Kubahan perpadanen ras kam, bage pe ras sinursurndu, janah ras kasa kai si nggeluh, e me kerina perik-perik, kerina rubia-rubia, kerina si ndarat ras kam i bas kapal e nari. Enda me perpadanenKu ras kam, maka ndigan pe lanai Kucedaken kasa kai si nggeluh alu banjir si mbelin. Ndigan pe doni enda lanai icedaken alu banjir. Tandana maka tuhu-tuhu tetap perpadanenKu ras kam, ras man kasa kai si nggeluh enda, e me kap: Kutamaken bentehangKu i bas embun, e me tanda perpadanenKu ras doni enda. Sanga Kututupi langit alu embun, jenari teridah benteha. Kuinget me perpadanenKu man bandu ras man kerina asuh-asuhen, maka banjir si mbelin lanai ndigan pe ncedaken kasa kai si nggeluh. Sanga benteha teridah i bas embun, Kuidah e, e maka Kuinget perpadanenKu si rasa lalap, nandangi kerina si nggeluh i babo doni enda. Benteha e me tanda perpadanen si Kubahan man kasa kai si nggeluh." Si barenda me sehna. Turang dingen senina i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, ras salam sehat man banta sekalak-sekalak. Turang dingen senina, i bas wari si sendah enda sue ras temanta padan ras kuasa Dibata, bahan renungenta enda turi-turin kerna si Nuah. Nabi Nuh nina kalak Arab. Enda setiap kalak Kristen nandai turi-turin enda. Mulai sekolah minggu nari, turi-turin si Nuah enda, kerina anak-anak merasa tertarik megi turi-turin si enda. I jenda teridah turang dingen senina, makana Dibata e la pernah lupa ndalanken padanNa. La pernah lupa nandangi janji si ibelaskenNa. Setiap kata si ndarat i bas babahna nari, i bas Dibata nari, la pernah ilupakenNa. Bage pe, Dibata ngasup ras erkuasa ndalanken kai si ibelaskenNa. Enda sada kepastian. La bagi kita manusia ma bage. Adi manusia, enggo pe kita erjanji megati lupa denga kita kai si enggo ipadanken man temanta. Kai si enggo ibelasken arah babahta, banci kita lupa. La si inget ndalankenca. Ape denga ka man anak-anakta, anggap enteng kita man kalak si kitik denga, anakta sendiri megati enggo erbual kita nandangi anakta erkiteken lupa kita nandangi janjinta man anakta. E manusia, tapi Dibata la bage. Tole turang dingen senina, la lupa ngenca kekurangen manusia i bas nepati janji. Tapi banci ka la ngasup ndalanken si ipadankenna. Terlalu hebat padanna, la seimbang ras kengasupenna guna ndalanken padanna e. La ukurkenna ngasup nge aku ndalankenca ntah lang, ngasup nge aku nepati janjingku e ntah lang. La ihitungna. E maka banci saja. Sanga ia erpadan e ka pe banci saja ngasup. Tapi dungna ndekah-ndekah seh waktuna padan ndai dalanken, banci saja lanai kita ngasup ma bage. Adi Dibata, kai si ibelaskenNa, kuga belinna pe padanNa, lit kuasa ras kengasupen i bas Ia guna ndalankenca. Turang dingen senina, kita manusia la seimbang padan ras cakapta ras kengasupenta ndalankenca. Cakapta lebih hebat ibandingken kengasupenta ndalanken cakapta e, ndalanken padanta e. Enda me si igelari situhuna tual. Si tualen ia, ya, ganjangen cakapna asangken situhuna ia, ma bage. Ia hebat tempa, pengeranana hebat. Tapi labo ia bage situhuna. Janjina banci hebat, tapi labo ia ngasup ndalanken si ijanjikenna. E tual gelarna. Tual labo sombong, tapi tual ertina la seimbang beratna, adi timbangen ndai kin si tualen ia ma bage. La seimbang beratna. Arusna min, kai si belasken kita e, terdalanken kita, la ia si tualen. Gelah ula kita tual. Seimbang ia ngasup kita ndalankenca. E maka ni labo kita ngasup kita ndalanken padanta, madin la padah erpadan. Jadi erpadanlah asa ngasupta ndalanken padanta. Adi cakap Karo si dekah, cakapna ngenca bolnang nina. Gungah dekam bolnang ia ma bage. Ntah pe tong kosong nyaring bunyinya nina. Sorana ngenca megang, tapi isina la lit. Sabna adi lit isina labo megang sorana. E me adi manusia, sebalikna ras Dibata. Nuah, turang dingen senina, si Nuah enda Tuhu-tuhu ia tek nandangi kai si ibelasken Dibata man bana. Tek ia secara total, kinitekenna total, 100%. E maka kai pe isuruh Dibata ilakoken Nuah, ilakokenna. La ia ragu ngelakokenca, la pe akapna masuk akal. La logis menurut Nuah si isuruh Dibata e, tapi erkiteken tek ia man Dibata, ilakokenna. Man manusia umumna la logis si isuruh Dibata Nuah erbahan perahu i daraten bas uruk-uruk ah. Ndauh ka nge i tepi lawit nari. Kuga kerina babasa ku lawit? Sanga Tuhan ngataken sura-surana man Nuah, ngkernepken kerina si nggeluh alu kelenglengen, alu banjir besar, banjir si mbelin, tek Nuah kerna rencana ras kai si irancang Dibata kerna tinepana. Si nggeluh, makhluk hidup, rubia-rubia, ntah manusia kerina, harus mate, kecuali Nuah ras keluargana. Nuah, ndeharana, telu anakna ras ndeharana ka, waluh kalak. Enda ndai bas ogenta si pemena pe teridah kerna Nuah. Nina Dibata, "E makana ateKu engkernepken kerina si nggeluh enda, bahanlah perahu man bandu gelah kam terkelin, gelah kam selamat i bas banjir besar, i bas kelenglengen e nari," nina Dibata man Nuah. Erbahan kapal me akapndu bas uruk-uruk ah. Ndauh i deher lawit tepi pante nari, tapi ilakoken Nuah e. Engkai? La pe masuk akal ilakokenna. Man kalak si mentas, nokohi kerina, nokohi si Nuah, enggo adon Nuah ndai nake. Ise ka erbahan perahu, erbahan kapal ka bas uruk-uruk ah. Adon, tawai kalak e Nuah. Amin pe bage, kai pe ning kalak, kalak si nterem, nganggap ia adon, la ia perduli. Amin pe la masuk akal kai si ilakokenna, kai si isuruh Dibata man bana, enda pe la ia perduli. Ilakokenna saja erkiteken kinitekenna total man Dibata. Nuah erkiteken kinitekenna idalankenna kata Dibata, sama sekali tidak terganggu oleh apa kata orang. Kita dahken megati, mehuli pe si ban banci la surung si ban mehuli, kai ka keri ning kalak. Curiga ka keri kalak e, piah lanai si ban si mehuli pe siakap ndai. Tapi Nuah la ia perduli, tidak terganggu, tidak terhambat apa yang dilakukan, membuat perahu, dan tidak tergantung dan tidak terganggu oleh apa kata orang. Bage. Adi mehuli akapna, Dibata nuruhsa tek ia bahwa e untuk si mehuli, ilakokenna. E makana turang dingen senina, Tuhan nehken sura-surana, kuasana erbahan kelenglengen, banjir si mbelin nina bas terjemahen si mbaru. Adi niuma nai kelenglengen nina, kelenglengen e lebih asangken banjir si tuhuna. E maka irehken Tuhan udan 40 wari, 40 berngi dekahna. Adi bage 40 kali 24 jam, 960 jam udan terus-menerus. Banci sibayangken kuga dekahna udan. Mekelek udanna, la ka bo gembura, la ka bo gerimis, tapi mekelek 960 jam. He, hebat nge bagelah. E maka nadungna kapal si das uruk-uruk ndai enggo terangkat lau banjir keleng-lengen ndai, nca reh ganjangna enggo reh angkatna, angkatna, angkatna. Janah bagi perintah Tuhan ilakoken Nuah, ia bengket ku bas perahu ndai, waluh kalakna, Nuah ndeharana, anakna telu dilaki ras masing-masing ndeharana. Bage pe masing-masing pasang per pasang kerina rubia-rubia si isuruh Dibata itamaken ku bas. Turang dingen senina, adi sioge ku ayat sebelumna i je kataken, kenca puncakna, enca 40 wari, 40 berngi udan ndai, nina 7 meter ganjangen lau ndai asangken deleng-deleng si lit. E maka mate nge kerina. Adi nangkih batang kayu ngenca jelma e, ma enggo kapndu mate naring. Adi deleng pe gedap 7 meter ganjangen asa ancuk-ancuk deleng. E maka nadungna ngadi udan ndai, e pe 150 wari ka dekahna lau ndai, makana mulai surut. 150 wari. 5 bulan. Me bage, 5 bulan. Lang ku ja keri lau sah lau ah ndai kerina, adi la ku taneh. E maka banci masuk akal ndekah. E maka nina kenca 7 bulan, kenca 7 bulan ka, ndai 5 bulan, makana mulai surut. 2 bulan kemudian, e makana enggo teridah deleng. E makana sangkut kapal ndai i datas deleng Ararat nina, me bage. Nyangkut. Sampe nina cakap Karo si dekah. Menurut sekalak arkeolog, makana lit bangkai kapal e i deleng Ararat. Deleng Ararat e genduari i bas perbatasen antara Turki ras Armenia, daerah Kaukasus, ndauh ku utara, ku utara Irak, si genduari Mesopotamia, i ja nai peken Pardis. E makana 7 bulan enggo nyangkut, tapi mbages denga lau. E maka 1 tahun dekahna, maka lau ndai kerah. Adi bas Pustaka Si Badia, mulai keleng-lengen umur Nuah 600 tahun. Seh kerah 601 tahun ia. Nah, jadi 1 tahun dekahna maka enggo banci ndarat i bas kapal nari. Turang dingen senina, kenca ndarat i bas kapal nari, Nuah erbahan persembahen syukur. Batar-batar ingan ersembah man Dibata, ngataken bujur man Dibata erkiteken iselamatkenna. Erlebuh Nuah man Dibata, Dibata pe ingetna padanna bahwa Nuah enggo iselamatkenna ras keluargana kerina. Dibata kenca kerah keleng-lengen banjir besar ndai, Dibata erbahan perpadanen ras Nuah. Enda padan enda mirip ras padan Dibata nandangi manusia si pemena iciptakenNa, itepaNa. Si pertama lebe, bahwa Nuah ras keluargana ipasu-pasuNa ertuah jadi nterem. Adi bas sanga si Adam ras si Hawa nina, "Jadi kam nterem ertuah, janah jadi nterem kam taluken doni enda." Bage pe padan si peduaken, selain ertuah ras nterem, gelah kerina rubia-rubia i teruh kuasa manusia, Nuah ras keturunenna, kesusurenna. E padanna si peduaken. Janah enda memang teridah bahwa memang kita manusia banci naluken kerina, kuga pe pentarna, kuga gegehna pe rubia-rubia, binatang-binatang tertaluken manusia. E maka padan Dibata si peteluken lanai icedaken Dibata si nggeluh alu banjir mbelin, alu kelenglengen, lanai. Janah kubahan meteraina perpadanenKu e, nina Tuhan, e me arah pelangi, benteha, nina cakap Karo. E materena, enem tandana materai perpadanen antara Dibata ras Nuah. Turang dingen senina i bas kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Enda kerina, bicara la kin pe lit materena, la pe lit tanda-tandana, Dibata pasti nginget padanNa, la pernah lupa. Erkuasa ras ergegeh Ia nehi padanNa, nehi janjiNa, memenuhi janjiNa. E maka turang dingen senina, padan Dibata, cepat atau lambat, pasti jadi. Padan Dibata bahwa Yesus Kristus reh pedua kaliken kenca e nangkih ku Surga, kenca mate ka, keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, padanken Dibata reh ka pagi nusur ku doni enda, reh pedua kaliken, ngelegi kita kerina, gelah Ia si ngerajai kinirajanNa, enda pasti. La sieteh ndigan cepat atau lambat. Dibata erkuasa ergegeh nehi kerina kai si pernah ipadankenNa. Saber kita ntah lang nimaisa. Kita pe arus ka bagi Nuah. Yakin kerna padan ras kuasa Dibata. Yakin kita bahwa adi Dibata erpadan man banta, la pernah lupa nandangi padanNa. Adi Dibata erpadan man banta, lit kuasaNa, gegehNa, sampai kapan pun untuk memenuhi janjiNa. Turang dingen senina, standarta i bas erpadan, standar kalak si tek, kalak Kristen i bas membuat janji dengan orang lain adalah Tuhan sendiri. Adi kalak si tek, kalak Kristen, anak-anak Dibata, arus wajib nehi, memenuhi janjinya. Janji paling kecil pun harus diingat. Gelah alu bage kalak Kristen ndai terteki i bas kai-kai pe nina. Jadi, kiniteken, keyakinan orang kepada kita, kepada orang Kristen adalah kemampuannya menepati janjinya. Kemampuannya di dalam memenuhi i bas nehi cakapna, kai si cakapkenna idalankenna. E maka kita terteki. Dage turang dingen senina, i bas Minggu Pasion si peduaken enda, bagi Dibata tetap nehi padanna, cepat atau lambat, kita pe kalak si tek. Adi ateta iteki kalak, adi ateta kita kalak si terteki, harus janji sekecil-kecilna mulailah si tepati. Ula si mbelin-mbelin, si mbelgah-mbelgahna saja, tapi sekecil-kecilnya cobalah berlatih dengan anak-anak kecil di rumah, ras kempunta, ras anak-anakta, coba kita berjanji ras menepatisa, ula anggap enteng nandangi kai si enggo ipadankenndu. Amin. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami. Pasu-pasu, Tuhan, kataNdu enda, gelah meherga iakap kami padan si enggo ibelasken kami. Kam, Bapa kami ras AnakNdu Yesus Kristus, teladan kami i bas menepati janji. Ras bage pe KesahNdu si Badia si mpegegehi kami ngasup nepati kerina janji kami, ndahiken kerina si ibelasken ras itotoken kami. Gelah alu bage, Bapa, jadi kami manusia si terteki, la saja terteki teman kami manusia si deban, tapi pe terteki Kam si enggo nepa kami. Bujur i bas kataNdu, aloken pertoton kami enda, sebab reh kami alu meteruk ukur erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. E maka mari ras kita tedis, jenari marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i babo doni enda. Ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam perpulungen. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Sibegiken lebe kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas Heber bindu 13 ayat 5b nina, "Ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam, sabap nina Dibata, 'Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi.'" Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 289, ayat 1 ras seterusna. Seh paksana kita ngendesken penghargaan nandangi serayan-serayan si enggo 15 tahun dekahna melayani i tengah-tengah gerejanta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah si endesken me penghargaan bage pe bingkisen nandangi sinaturangta, serayan Tuhan si enggo melayani 15 tahun i tengah-tengah GBKP, Runggun GBKP Jalan Pituruh 4 Medan enda. Endam sada penghargaan ca banci siendesken, mbera-mbera Dibata si masu-masu ia, janah bage pe erterusna, ersemangatna melayani i tengah-tengah perpulungenta. Si enggo 15 tahun, gelar-gelar si enggo 15 tahun e mekap, reh kam langsung ke ku lebe enda. Si pertama, Diaken Joni Tarigan, tah pe Bapa Edrianto. Ras Nora kam ku lebe. Si peduaken Pertua Dana Barus, Bapa Juanta. Si peteluken Pertua Susi Aryani Beru Tarigan, tah pe Nande Willem. Si peempatken Pertua Sutomo Karo-Karo, ntah pe Bapa Jimmy. Ya, endam sinaturangta serayan Tuhan si enggo melayani 15 tahun. Pertama, mbera itangkuhken ia penangkuhen si pemena me tanggal 4 Desember tahun 2005. Jadi pas enggo 15 tahun enggo melayani tengah-tengah gerejanta. Jadi kai si endesken moderamen bage pe runggun gereja, labo kai pe, la lit nilaina kal, tapi endam sada tanda penghargaan man bandu, gelah banci kita tetap berkarya, ntah pe terus melayani tengah-tengah gerejanta. Jadi man kam ketua runggun, bage pe bendahara runggun, banci endeskenndu kerna bingkisen ras penghargaan enda. Ya, endam sitik banci endesken si bereken runggun bage pe moderamen bas kam melayani 15 tahun. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, ka banci kam kundul i bas. E maka marilah ras kita ertoto kerna persembahenta, ras bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si dem alu perkuah ate, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Ieteh kami, Tuhan, makana kerina si lit i bas kami, kiniliten, erta-erta ras kegeluhen kami pe rehna i bas Kam nari. E maka sebagin si kitikna i bas pemereNdu nari, i bas paksa enda, iendesken kami man baNdu sebagai pengataken bujur kami. Aloken enda, Tuhan, jadi persembahen si merim i lebe-lebeNdu, guna ipakeken gerejaNdu GBKP mpebelangken Berita Si Meriah i babo doni enda. Si tading bas kami pe, Tuhan, ipasu-pasu Kam, gelah ngasup kami mperkembangkenca erlipat ganda, guna kiniulin kegeluhen kami, bage pe guna mpermuliaken gelarNdu. Tuhan, bage pe bas paksa enda ikataken kami bujur kite-kiteken kemahen-kemahenNdu, serayanNdu Enggo ka 15 tahun dekahna erdahin melayani, jadi permakan, mpermakani perpulungenndu bagi enggo suruh Kam ia ndahikenca. Janah Bapa, ngataken bujur kami. Tetap ia setia ngelakoken pelayanenna seh genduari enda enggo 15 tahun dekahna. E maka Tuhan, Kam tetap si mereken gegeh ras ukur man bana, gelah tetap ia semangat i bas ndahiken pelayanen, i bas tugas si enggo iendesken Kam man bana. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, ertoto ka kami kerna persembahen-persembahen anak-anakNdu si deban, e me persembahen bulanen, bage pe persembahen pengataken bujur i bas keluarga-keluarga nari. Tuhan, mindo kami gelah ipasu-pasu Kam kerina persembahen enda guna mpermuliaken gelarNdu saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kerina anak-anakNdu si mungkin i bas paksa enda sakit. Mindo kami gelah Kam si ndudurken tanNdu si melias man bana mpepalem ia, masu-masu pertambar, pengobaten ras perawaten si sehken man bana, gelah lampas ia malem. Bage pe Tuhan, Kam si erbahanca kami kerina, ngajuk kami berdisiplin ngikuti protokol kesehatan bagi si enggo iaturken pemerintah kami, gelah kami banci ndauh i bas penakit virus corona COVID-19 nari. Tuhan, idah kami makana kerina i babo doni enda, termasuk negara kami enda pe, meningkat korban COVID-19. E maka mindo kami, Tuhan, gelah kuasaNdu si merjin, kuasaNdu si mbelin, si la tersibari kami, pakeken, Tuhan, guna mpelawes, mpengadi virus corona enda, gelah Bapa, banci ka kami mulihken nggeluh secara normal. Bage pe Bapa, gelah arah peristiwa enda pe banci ka kami erlajar sada nandangi si debanna, gua engkelengi secara mbaru. Bage pe Tuhan, gelah iergai kami kegeluhen kami bagi patutna. Tuhan, i bas paksa enda pe, mbue ipindo kami man baNdu, bage pe mbue denga ate kami itotoken kami ku Kam, tapi teh Kam kai si patut man kami. Mindo kami, Tuhan, gelah kerina anak-anakNdu ipasu-pasu Kam, gelah kerina anak-anakNdu i bas runggun GBKP Pintu Air 4 enda sehat-sehat kerinana. Tuhan, bage pe i bas paksa enda mindo kami gelah ialemi Kam salah dosa kami, si enggo ibahan kami empak Kam bage pe empak teman kami manusia, gelah tetap metunggung kami ngaloken pasu-pasu idur Kam nari. Tuhan, aloken dage pertoton kami enda, sebab reh kami alu meteruk ukur, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. E maka, mari ras ka kita kerina tedis, lako melasken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo nehken padanNa guna nemani ras ndengkehken pertoton anak-anakNa. O Tuhan, ateku tetap erpengendes man baNdu, ateku tetap naksiken kinitekenku, sebab Kam kap pengarapenku. Mari sipeteguhi perpadanenta, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 184 ayat 1 ras 2. E maka marilah ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, berkatlah kam, janah jadilah saksi si ncidahken maka enggo ibegiken Tuhan sorandu erlebuh man baNa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ia si ngasup engkawali kam, gelah ola celus, e maka ola kam mbiar. Ia si ngasup maba kam ngadap ku adep-adepen Dibata si mulia. Ia ngenca Dibata si engkelini kam arah Jesus Kristus Tuhanta. Siakuilah kemulianNa, kuasaNa, genduari nari seh rasa lalap. Amin.